Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan um maw? Tuiṭum ah hin zantlai a si zo nain Malaysia ih um Chinmi pawl kan theih ṭulmi thuhla tete run hlawm awk neih ka duh ih, hlawm awknak neih ka duh ih, cucu a zokhal ih kan theih ṭulmi si ih, cule ramsung ih kan tantami nu le pa pawl khal in Malaysia ih um kan fale tete, ṭhangthar tete pawl hi theitawk in thu tla cu cah aw sehla, ti tla hi ih sawm awk duhmi um ih, cumi pawl kha thuthang kan theih cincin, thu kan theihmi pawl, kan run hlawm aw ding a si. Ih a hmaisa ahcun tufangte Malaysia kan dinhmun hi ka run rel ta ding ih, khi kan live hi te a kai maw ka vun zoh ta ding. Okay, malte in aw. Okay, kan live a kai ko bang tio. Okay. Tufang kan Malaysia dinhmun hi kan theih thluh cio bangin UNHCR in mithar an la nawn si lo. Cule nitin in a ra an um deuh ringring lai ko, tuihsun ni tiang hi kan ram dinhmun a ṭhat hrih lo tikah mino tampi cu an ra rero ko. Thailand ram ah, Malaysia tiin, Myanmar ram mi pawl hi kan hnih thum nasa ih a hleice in Malaysia hi ih Thailand hnakin kan zalen lo deuh. Thailand hi cu ramri rori a si, cule Thailand ram sung va thlen hnu hnu khi cun ih an zalen zet ti sehla sual lo ding ih, Malaysia hi hnaṭuannak ah operasi nan luh cilh ti vek. Tui zarh sung hmanah khan operasi lut a um hnuaihni, mizan sun rori khalah Laimi tampi kan umnak USA, Australia lam ram thumnak thleng zo pawl tla cun nan thei lai ding ih, Pudu Bazar pi, Pudu Pasa ah khan operasi a lut ih, khatiin Pudu Pasa sung ih hnaṭuan siseh, kiangkap ih dawr ong tete pawl tla kha an kai nasa ih, thuthang hram ih kan theih dan vek a si le Kawlram mi 14 15 lai an kai ti si, khami sungah teh Laimi teh ziangzat meng ha tel ding ti kha theih fiang a si lo ih, khati vek tete khan hmun dangdang khalah operasi kaihkhih hi a um ringring. Hihi ramsung cozah thuneitu pawl cun an ram sungah hiti vekin dan lo ih um minung an tam tuk tikah thianfai vivo an tummi si. Himi hi khualak kan veivah tikah si maw, culo khalah kiang le kap kan umnak veng sungah seh, a cang thei tawkin kan ralrin cu ṭul. Sim ringring ṭheu bangin Malaysia hin kan ra ih kan suahsemnak khua tanta in nu le pa cawm dingin tiin le nu le pa in ruahsannak tumpi kan parah an nei nain mi ṭhenkhat duh vekin, nungcang thei lo tla an um lai ih tampi an hrangah thlaza camsak ding tla a um lai ko. Cuti rualrual in ṭhenkhat mi fel taktak an um ih, mi fel zetzet biakinn lamah panin khawm zan tinten, khawm tinten khawm, mah le ti theinak zawn te ah fellowship kawhhran lam khalah pumpe aw aw, thlacamnak ah siseh, cun peknak lam khal ih theitawk ih a zuam zettu kan mino tete pawl tampi an um a si. Hla ral ihsi, online ihsi kan rak hmuh ṭheumi, tu ṭhimnak ah lamzin kap ih it, zuri ti vek pawl khi an um ko nain mi tam sawn kan mino tete pawl biakinn an pan fekfo, Pathian thu an zir fekfo, peknak lam khalah hnaṭuan nei pawl an kut a hlawk zet. Cuti vek tampi kan nei a si. Amah lawngte thil pakhat ummi cu khai lamzin kap ih zoh mawi lo zetzet ih um le veng sungah pawrak in zuri ih au kio ram neitu pawl ih mitkem ding zai um pawl a malsawn an si ih, khavek pawl ruangah khan kan mi fel ṭhaṭha pawl, kan mino rinsan tlak taktak pawl kha a va hnaihnok thei si, siatnak an thlenter thei si. Curuangah himi Malaysia kan ra hi ziangha kan ra ti timi thei in mikhual kan si, cu lawng si lo. Kan ram buai ruangah maw, lo le nunhar ruangah maw, nun khuasaknak ding hawl in le innsang pumcawmnak ding hawl in ra tla kan si men thei. Kan ratnak ding san ziang ruangah kan ra timi thei aw cio sehla, hiti vekin kan um hi i thil ṭha cu si lo ih khat le khat mahte zuri ṭheu pawl tla kan si le kan fimvar caan ah thu vun ruat nguai ngau hnik sehla Malaysia ka ratnak san hi hitivek men ding a si ual lo tiin, hitihin Pathian thu ngai lo hmanin piantharnak tlak a si tiin kei tla cun ka ruat ih maw? Khati dinhmun te kha kan si ziang a si khale ramsung ih um nu le pa pawl in kan fale tete Malaysia ih um pawl hrangah nasa zetin thla kan campi kei uh, thla kan camsak kei uh tiah ka sawm aw duh. Pakhat tuisun maw mizan sun ah so Facebook ih cak post mi comment maw si maw post mi ha pakhat ka siar ih ṭha ka ti zetmi cu ziang a si ti le aw Israel Mang te si, Sia Mang Aizawl ih um ih a post mi si. Cucu kan fale pawl Kawl ralkap in in kaihsak tikah a va tlennak ah tangka tampi kan cem. Asinain kan fale pawl camping crusade kawhsaknak dingah cun a fangkhat hman kan cem lo, cem kan ui, kan hrap hria ti phun deuh khan a run post ka hmu ih, ka thinlung ah thu i sim nasa. Cutivekin Malaysia khalah hin mi tampi nu le pa Kawlram ih ummi pawl in seh, cun anmah lala khal in sehla, vak aw hlah, kha zuri cun vak aw hlah, palik kaihkhia um le ṭha lo, tlenawknak ah tangka tampi a cem. An vak thotho, thilsual an va tuah, kaihkhia an ton tikah tangka 3000, 4000 tlenawk a si. Kha a sungtu cu zo so, mah thotho. Asile Pathian ram hrangah pek ding tiah fang nga hman siang lo, crusade tuah ding tiah nikhat te hman off duh lo, zarhkhat hman off duh lo, khavek kha kan si tikah himi hi Malaysia hin ziang ruangah so ka rat timi hi ṭha tein thungaithlak in vun ruat sal sehla sermon pitling pakhat a si tiin kei cun ka hmu ih nuncan thlengawknak zet tla a tlak ding pacang lungfim hrangah cun cuti khin ka hmu ih ka sim duhmi point tak cu kanmai ruangah kan miphunpi, ka unaupi, ka venghnenpi, mi fel mi ṭha taktak kha an tuar ve lonak dingah ṭha tein kan um kei uh, an tuar ve pang ding ti hi kan phang kei uh timi kha ka sawm aw duh. Cun ka sim bet duhmi cu tufang hi Malaysia hi minung kan hnih thum tuk ih ramdangmi, Kawlram mi lawng si lo, leilung tlun hmun dangdang ihsin ramdangmi hi tam zet an ra um ve tikah kan hnih thum nasa. Curuangah hin hnaṭuan khal hi buaithlak zet, hnaṭuan hi duhduh in ngah a theih lo. Voikhat te hnaṭuan suah citcet pang cun lo le, boss ih hnaṭuan dawi citcet pang cun a ol lo si mai. Hnaṭuan lo ih a kum tel um khal ol te si. Curuangah hnaṭuan kan neihmi hi taimak suah ten le rinum ten kan ṭuan ding hi a thupi zet. Ka run sim nol sal ding. Mi tampi Pathian ih in pekmi hnaṭuan te ṭha ten ṭuan duh loin kan hnaṭuanpi rem thei lo maw, kan boss parih lungawi thei lo maw? Thil cu a reason phunphun tampi um ding e. Asinain hnaṭuan kan suak ding a si hmanah hnaṭuannak dang remcang hmu hmaisa ta loin hna kan suak pang a si le buainak kan tong thei, hnaṭuan nei loin rei zet kan um pang thei. Curuangah kan hnaṭuannak tui kan ṭuan rero laimi kan hna hi a remcang lo tuk ih ṭuan thei nawn lo dinhmun kan si hmanah hnaṭuan ding tui kan suah ve tein hna va ṭuan cih dingmi kan hawl cih lohli, kan hmuh lohli a ṭul. Cu lo le hnaṭuan nei loin rei tuk kan um a si le ol lo Malaysia dinhmun ah u le nau thisen zompi sung le khat ngaingai hman hi maw? Tikcu caan a rei vivo ih a thlatel rawl vun cawm awk le inn man vun kuansak awk cu ol lo ngaingai mi si. Kan dinhmun te hi Malaysia hi ol lo zet, ram thumnak thleng pawl bangin stable zet, khi hnget khauh zet kan si hrih lo tikah a ol lo. Sim zo kha, u le nau thisen zompi ngaingai hman a thlatel, a kumtel vun zoh awk, vun enkawl awk cu thil a ol lo zetmi thil a si. Curuangah hna kan ṭuan rero laimi hi ṭha tein kan ṭuan ding ih kan suah duh a si hmanah kan suah hlanah kan suah ve te hnaṭuan cih thei dingmi kan hmuh lawngah kan suah si le remcang ding. Cu lo a si le hnaṭuan nei loin rei zet kan um ding ih pacang pa, nupi nu, fala tlangval hnaṭuan nei lo ih um cu a har tuk, a hleice in innsang nei zo tla cu hnaṭuan nei lo ih um hi har tuk. Cun minung kan tam tikah hnaṭuan hi duhduh in boss pawl hin mi an la lo si. A hleice in UN card nei deuh pawl le ṭong thiam pawl hi cu An duhsak cuang e, an duh cio. Asinain UN card le tui a thawknak i sim zo bangin tu hi mithar an lak lo tikah UN card hi ngah loksak theih lomi thil a si i, a ngah lo tla hi minung tam sawn an si. Khai dinhmun kan si tikah mi ṭhenkhat hnaṭuan remcaan theinak dingah tiin le i khuimaw caan lamzin veivai palik kaih khih ti vek a luatnak dingah tiin UN card lem tla hi i a tuah an tampi an um ṭheu a si. Himi hi kan ralring zet a ṭul. Tui zarh sung tlawngkai ni khat maw nipi sun ha si aw ka fiang nawn lo i, khami ah tla khan Kelantan State ah UN card lem kaitu an kai. Khami i si khan Malaysia cozah tla hi an ralring nasa i, UN card lem an kai maw a kai lo, UN card lem an hmang maw hmang lo timi kha barcode system, barcode checknak anmah torch light te an nei. Kan UN card hi, himi UN card sungah hin miti hiti, miti kan hmuh theih lomi cangan tampi a um, luku ti pawl cangan tampi a um. Khami kha a zohnak hiti barcode checking system thawn hiti an vun check tikah kha khami pawl kha a lang thluh a si. Khami card lem tuahtu pawl khan khami tuah theinak machine an nei lo. Khami, himi machine hi official i neihmi a si ruangah khavek machine kha card lem tuahnak pawl in an nei thei lo i, curuangah hiti vun zoh tikah hin card lem le lem lo kha direct in theih cih a si. Cumi si tikah card lem kaih hi i police pawl in an check tikah ol tein an hmu thei, ṭihnung zet a si i, himi card lem kan hmang a si le pakhatnak cozah ah thubuai kan nei ding, a pahnihnak UN ah canvo zianghman kan nei thei nawn lo ding. Khami card lem nei timi UN in a theih pang ahcun ziangtik hmanah card an pe sal nawn lo ding, card ngai maw? Khami dinhmun a si ruangah a poimawh ngaingai, ṭihnung zetmi a si. Tuah hlah uh ti vun khap awk pumhlum cu a har zet ding. A san cu i mitui sim zo bang khan mah le hnaṭuan ruangah maw, a si lo le maw, thil poimawh zet ummi a um thei ruangah himi card lem hi cu i a tuah an um khal a si le kan ralring kei uh. Operasi caan ah maw, khualak veiva i land block caan ti vek ah maw, cun palik i check ti vek maw maw, ti operasi pi luh cit kha vek ah cun piah hrimhrim hlah uh timi kha duhsaknak thawn ka run lo sawm duh. Cule hi thu thawn pehpar aw thotho mi, mi tampi passport thawi ra nan um kha. Passport thawn nan ra i Malaysia nan um tang ta. Cule nan kir sal nawn lo, nan passport le nan ret, nan nei thotho fawn. Khai nan passport cem zomi kengin khualak ah vah rero lo ding. Cun khai nan passport cem zomi, tetran cem zomi kengin UN card thawn kaih cih lo ding. Ṭihnung zetmi si. Passport kaimi in UN card neih a theih lo. Himi tiang tal cu kan theih a ṭha, kan theih lo khal a si le a thei deuh pawl kan sut kei uh. Mi ṭhenkhat an um hnuai hni a tuk sum za ngaingai, a kirik a za vovo a si. Hi tiang lawmam kan mi le sa lakah kan um lai hi thu kan theih lo tuk a si le mi tla kan sut kei uh, a thei tla kan sut kei uh, thei si lo. Cun midang suhnak cang thiam si lo i kan um le kha poi tuk. Cun ṭhenkhat an si le thei aw ter, cule thei ngaingai lo kha vek tla kan um tikah a poi ngaingai. Kan theih lo si le ningzah ding um lo, a theitu kan sut ding. Kan thiam lo si le ningzah ding um lo, a thiam pawl kan sut mai ding. Kha kha kei cu ka fehpi dan le ṭha ka ti dan cu si. Cuvekin tui passport thu le UN card lem thu khalah sehla, ṭha ten a thei pawl kan suh le a ṭha famte. Kannih Laimi hi cu kanmah ten sursum zetin kan duhdun kan tuah i, cule buainak a thlen le a thiam pawl, a thei pawl kan ron leh sal. A thok ten si a thiam pawl, a thei pawl kan ron ding. Buainak kan ton hnu i mi va kawl ruai ciamco le mi idea va dil i advice va dil ciamco kha auh tuk kha vek ding si lo. A thok ten kan ron ding. Cule buainak kan tong pang khal a si le khatin kan buaipi aw ding. Kha kha thil feh dan ding diktak cu si. Curuangah UN card nei pawl, UN card lemkai pawl ralring uh. Cule passport le UN card kai cih pawl ralrin a ṭul zet. Khualak veivah hrimhrim ah palik kaih khih kan tong lo ke ti sim theih si lo. Mi kha kan ralrin tengteng a ṭul si. Cule i mi ka huat ah sual ka puh ti ṭongṭhimnak a um bangin khualak kan veivah i palik i kaih khih kan ton caan khalah sehla kan fimkhur dingmi um. Palik in in check tikah i kan mitmei kei uh zoh loin ti kan um ciacia si le kha ṭhimnak ah i kan kawrzal ah maw, kan bek ah maw, drugs ti vek tla an thun pang thei. Cule hi na kor zal ah, na bawngbi zal ah kan hmu si tiin case tla tuah thei an si. Himi cu leilung tlun khuitawk ram khalah a um, an tuah duh ahcun khavek a si ruangah kan ralrin thiam a ṭul. Cuvek tete pawl tiang kha ralrin a ṭha. Cun hnaṭuan thu ah khan ka peh sal ding ih tuihlan ah bumawknak hi a um ringring. A tam le mal ti men a um ringring a si. Tu hnaṭuan mi an thun ih hnaṭuan har tuk tikah ti rualpi in mi an thun sawng lo le agent pawl in mi an hawlsak ih mi an thun khavek kha um ṭheu. Khami ah rual le pi hnaṭuan thun aw khal an si le, hnaṭuan thun awk man, lakphak man an pe aw ṭheu a si. Cun ṭhenkhat cu a lak khal an um, 200, 300, 400, 500 ti lak khal an um. An lo lak lo khal a si le, hna na ṭuan ih hnaṭuan fumfe na neih hnu lak kha na ngah hnuah hnaṭuan a lo thuntu kha lungawinak cang thiam awla lawmman tla, lakphak man te tla, 100 maw, 50 maw, pe tengteng aw. Tangka lo lak lo ruangah khakha lungawinak cang thiam lo in a um a si le, auh tuk le hnu lamah duhsak na si nawn lo ding. Mi ṭhenkhat hnaṭuan duhsak zetin an thun ih a hnaṭuan thuntu riangri kha an hun dokalh sawn, a lungawi thusim hnekin anmah in an hun dokalh sawn ti vek kha kan Laimi lakah a um ṭheu ih a poi ngaingai. Curuangah mi in duhsak zetin hnaṭuan in thun a si le, in thuntu kha lakphak man te tal maw? Anmah in in ngen a si le cu thuhran ti, in ngen lo a si hmanah lakphak man te tal kan pek ding kha thil awm le mawi zetmi si. Cun agent lak ih kan ralrinnak dingah mi in hnaṭuan ding a um, hnaṭuan kan lo thun ding, puaisa kha agent fee kha 500 a si, 1000 a si ti vekin an lo bum thei, an lo ti ding. Cule na va feh ding ih cutawk hmun ah ra aw tiin an lo ti ding ih na va feh ding ih hnaṭuan khal thun lawn khai na tangka khan lo laksak ding ih an tlan men ding lo le an lo hringhro ding ih pianpi suai phun in ti, na sungkua phone awla tangka cu zat in lo tlen hai seh ti vekin an lo ti ding. Curuang ralrin zet a ṭul. Hnaṭuan neih lo tikah mang a bang aa na hai hnaṭuan kan duh cio. Asinain kan ralrin dingmi cu mi bumtu an um thotho ruangah agent a lo calltu maw, asilole Facebook maw, WhatsApp ih an post mi hnaṭuan cutawk ah um Myanmar, Kawlram mi kan duh, cule UN card nei lo khal a poi lo, basic English, basic Malay thiam an si cu na ngah ti vekin mi ih duh ding zawngin, mi suaisawng ding zawngin an post thiam. Khivek khi kan va contact tikah kan ralrin a ṭul, a um ciami mihlun thutheitu pawl tla kan sut ding. Cuti vek hna um ih, thungai maw thuphan ha si ke, agent hi te rin um maw rin um lo ha si ke, mi bum maw mi bum hmang lo ha si ke, ṭha tein zingzoi ta uh. Cuti lo in direct in kan feh cih si le, kan nunnak hrang tiang ṭihnung ummi si. Kan dungah kan Laimi, nikum maw, kum hmaisa a si maw, kan Laimi rori kan inn kiang ah an si ih, cutla bum an tong. Kanmah Kawlram mi thotho an si, miphun dang pawl in khatin an hruai ih, hmun hlapi ah hnaṭuan kan lo thun ding tiin a ziang ih, hnaṭuan thun lamlam, inn ṭhingpi ah an kharhkhum ih, minung pakhat 5000 in an ra tlen lo si le, hi kan thlah nawn lo ding an ti. Cun va tlen si ko, thawng tampi cem in khavek dinhmun kha si. Hi curuangah kan ralrin a ṭul, harsat kan ton lai caan ah hin Satan hin thlemnak ah remcang ah a lai mi a thlem ṭheu. Satan cun kan siatral ding lawnglawng a duh ruangah khavek lakah fimvar tein kan kiang le kap, kan rual le pi a thei deuhmi pawl kan sut kei uh. Khami kha a pakhatnak ah ka run lo hlawm duhmi si. Cule a pahnihnak ah cun ziang a si ti le, kan umtlan dan thu ah hin ka run sim bet ding ih, Myanmar ram sung ih a ceng vemi, Kawlram mi thotho maw, Myanmar ram sung ih um vemi thotho miphun pakhat hi tui Malaysia ram minung pawl hin maw, ram mi pawl hin an duh nawn lo. An duh nawn lo ih Malaysia ram sung ihsin dawi tlung dingin, Lailan tein kan rel a si le cu, khi hlanlai ih Mizoram ihsin Kawlram mi pawl in rak dawi tlung kha, khavek phun ih dawi tlung thluh an tum a si tu hi. Cumi kha online ihsin mipi aa bawm aw. Khami kha an dil ih sign an ṭhu ciamco ih a ting tel in, a thawng za tel in sign tu an um zo ti si. Ṭihnung ngaingai si ih, a miphun hmin vun rel kher kha cu thil mawi si lo ih, cule online public ih thusim kan si tikah thil ṭha si lo ih, nan thei mai ko ding ka zum ih, ralrin a ṭul zet. Hi hi kanmai parah tla a thleng lo ke ti rel theih si lo. kan hmaikhua ih thleng ve theimi thil a si ruangah kan ralring kei uh. A te zet kan timi zianghman ih kan ngai lomi tiang hman khi thil tumpi a ra suak thei a si. Tu ṭhimnak ah ka rel mai ding. Fala tiangtiang, nunau tiangtiang zuri in zin kap ih it le mi veranda hmai inn kainak step ih it ih fehnak ding hman um lo ih it tliartliar Laimi tampi an um a si. Kei hi motorcycle thawn veivak ṭheu ka si ih helmet ka khum tikah mi in in thei lo. Cutikah khualak ka veivahnak ah hin mi tampi thil ṭha lo tuah le hitivek nundawng dah zet ih um hi ka hmuh ṭheu tikah, aw, hivek pawl hin ih kan Laimi midang pawl kan miphunpi tiangin in siatsuah thei si khaw aw, tiah ka thin a nuam lo zet ṭheu. Cun ṭhenkhat ih Kawl dawr ah khin hlansak ih ṭingṭang tum in ring zetin an au ciamco ṭheu ih khimi khi ṭumkhat cu Kawl pawl lai in si ding e, hivek ih au ciamco ka ti, lamlam Laimi pawl an rak si ziar. Khativek khan um. Tu bawhlung sitnak ah, restaurant tivek ah bawhlung sit kan zoh ih an kholh caan ah kan au hluar a, khavek cu a thiang, anmah rammi pawl khal an zoh maw? Asinain razan sim hnu restaurant, Kawl dawr ah to in zuri ṭingṭang tum ih hlasak ciamco tivek tla kha a tam zet ṭheu ih hivek pawl ruangah hin tui miphun pakhat rammi pawl in an duh nawn lo ih hmin saing ṭhu in dawi tlung ding ih an timi vek tla hi kan hluan pang ding ti hi phan um tukmi si ruangah hihi zozo khal in nu le pa ihsin thok kan fale kan zoh kei uh. Kawlram ih a ummi nu le pa pawl khal in nan fale hi thungaithlak zetin kan rak cah kei uh. Hnaṭuan an neih lo lai ah biakinn tal pan hai seh, Pathian thu tal ngai hai seh. Hnaṭuan an neih lo caan ah biakinn pan duh si lo. Hnaṭuan an neih caan ah a busy aw tuk ih khawm man a si fawn si lo. Cucun, hell ai kaih tivek phun ah a cang ih a poi zetmi thil a si. Curuangah ramsung ih um nu le pa pawl khal in kan fale hrangah thla kan cam tlunah nuncan ṭha te kan sim aw kei uh. Ṭhenkhat cu Kawlram ihsin nun sim theih lo polhraw deuhdeuh pawl kha hi hmun ah rak kuat a si ih kanmah nu le pa rori kan ṭang suai, kan ang hnuai ih kan mithmuh ih an um lai hman ih nun sim theih lo polhraw deuh pawl cu kan mithmuh ih an va um lo cun ziang sawn bang sinsin khe khavek pawl kha kan si tikah hin Malaysia kan dinhmun hi a ṭha lo zet. Ih ram dangdang ih a thleng zomi pawl khal in thlacamnak te thawn in mang cio uh. Cun pawlkom zawng in seh, bulpak neinung deuh pawl khal in sehla kan ti thei a si le cu, crusade tla maw, mino camping tla maw, run tuah dup do uhla. Cuticun Pathian thu ih kan ṭhanghar ahcun, taksa nomnak tivek pawl hi cu tampi kan zia ding tiin ka hmu ih, cunah hin ziang a si khale, khatikhan kan duh tawk kei sim tam vivo le cu ṭha lo ding ih, kannih LCF tla cu, LCF ka ti, ih Malaysia ih khimi MCCA kan ti pawlkompi, cumi ah hin fellowship pasarih riat lai kan um ih, cumi ah khan kannih cu mission center tla kan nei. Khanah kha kum tin mi hnih thum zetzet khi kan nei ṭheu ih, cuvek ah tla nan tel thei, sumpai tla nan tel thei, nan fale, nan u le nan nau, nan siaherhmi tivek tla nan rak ret thei a si. Khavek tete in Pathian hnaṭuannak lamah tla ke kan kar ding. Hitivek ih u le nau kan miphunpi malte hawican deuh lo pawl hi tuihlan ah tla cun an reh reprep ti ih kan timi sinain ram buai hnu hin ramsung ihsin a ra tete kan hnih thum tikah hitivek an hung um sal ih riahsiat umza ngaingai si, rammi pawl awk tla tawk in poi tla kan tawk vivo pang ding ti phan um tuk ruangah hi thu hi sim lo ih um khal cu thei thotho ko e, sinain siaherh a nat tuk ruangah ka run simmi si. Nannih tla ṭha nan ti si le hmun dangdang ah tla rak share uhla, a thei lo tete nan rualpi tla rak sim cio uh. A thupi bikmi cu mi bum kan ton lonak dingah hnaṭuan kan hawl tikah kan ralrin ṭul, UN card lem kaitu pawl kan ralrin a ṭul, passport thawn a ratu pawl nan passport kha a ṭul a si le khi ek inn kawm ah ret men uh. A ṭul lo tuk ah king aw hlah uh, khatin nan ek inn kawm ah ret men uh. Nan duh leh ding ti nan ruat a si le cu, nan khip duh a si le cu maw? Cun palinak ah kan umtlan dan ah kan ralrin a ṭul. Himi pawl hi tuiṭum ih ka run lo hlawm thei sun cu si, Hmailam caan khalah kan ralrin ṭulmi tete thudang a um asile kan run hlawm aw peh vivo ding a si. Tuizan ih kan live cu hi hmuah in kan cemter hrih pei.